School name conversation ame ke padupon. Pini lakhain ko rahini sarupathar MEC constituency ke parlo sapasing terang arong ke do a school amen ke larpon. Son si kiram tang ningkaning ko aprang tokulang swalong ke do bangso school sejang model LP English school pusi amen chelonglo. Bonta ihudi si kheyang bong charvo sai nang do kokajok hola so arong arat do an nang beruplo. Lapen puthot bali pathar dilaujan number 3 along si nang chington rentilo. Bang sopi o somara tum lo ke charli aphan akinang sot puma thapon si school a hem government pen pipon thulo. Adun thu sejang LP English school pu amen pen non puthot sapasing terang LP English school pusi amen chelong thulo. Bang so me along aluhiaman pen VDC chairman Silarson Rongpi arong asar sar eterang ex teacher Nigam Bora rong asar Monsing Singnar rong asar sar Rongpi atum chetong dun si mayor di pidun. Biodiversity amen pen arjan ki hi kache patepon. Duar Baguri MEC constituency angkang arlo Baguri ME High School along Dolamara Biodiversity Management Committee BMC atum patir piponsi arjan ki hi kache pate padupon lo. Labangso arjan ki hi along forest raiko matum setame chitongdun. Arjan ki hi lake marara pipen monit atum angbong kache tonte lapen tomo so setame arjan pen paching barsi atomo so ke tok setame kache pate padupon lo. Lason si along awareness program ki biponjia phansitame Dolamara Biodiversity Management Committee BMC amai phupen nang thandun. Tum pini dak ke klema jai make ke lason hello ang song bana pachinia tengpen biodiversity pasa chungge Dolamara BMC lo Dolamara Biodiversity Management Committee ihi nambang dai huri pen romong riang Mangsong bong Asia BMC lah, lagi dalam mana BMC Arlo Sipuria lah. Sini tum along kaprek lason awareness program pan itum dam bommi arong tin sita. Tik lason thot si non bang ke ni tum pan so awareness ben pache ton si. Ongkon प्रतियोगिता बोलो, माने drawing lapen isi. Jontu januar lapen munir tumang bong kacitumpra. Maksudnya conflicts. Between animal, wildlife and the human. Hello. Bueno. Oh, mana jontu januar tempen munir tu mangbong kasi tonti kasi tumpra lahai dok bok so taksi ki akipen klang nai lapen tumusu ki tok pen paching bar kasi ton nai la sini tumi malah silong klem lo malah silong taprai bang thong kebrai sian bak bang tu bang thong kebrai himian bak students ta tum dolo lapen la non dak baguri lo bang ta non du bomlang prai bang cleaner ke bandu sita ahok pen bang ke students atum chot la poli ke thek area tu man me tumu su ke tok pen ching lo ba art ke thek tum ta me arjan ki hi pen ching lo nang si pati dum me bang da mini tum la ana bang ke awareness bida mun inde lo stamela school tu man bang ke non awareness bi bom lo school ang an humri lai ma humri lab le lo ni tum ke non ke ni thom ke program do lo sa arni sibang ne de lo ta tu mi claim lo la pen pini la ni niang bong ko an ma ke li la lo non ni tum chi ma tha teng la dakan le lo bagurian le lo la lo te ang ke ni tum pini ajai mek ma de la bang sa jai mek le bang si kap to ni la Khatkhati Gautam Bastia long phak ke jora tuma phan kilang dun chari akinang sot. Khatkhati police station ke parlo Khatkhati lapen Lahori janada Gautam Basti mate National Highway 39 atowar ari arniwang ta phak ke jor theklong ji lapen. Phak ke jora tum labang so phak local pusi rara tum pen pamang humate akhi kang sipon. Kacho namda matuma phan ke than ke local sita ahok pera bangke UP Bihar pensi ke wan lapen aphak dimapura longsi ington upo prek jama dimalong a ok jor pon non ke karbiang long along sinang ke jor UP Bihar pen ke wan aphak isi manghume me abangke arnikang samapor pulote ilien aphak okador pharoi sira phoke pen jor retiti lasi ador ki jum pen ke jor pon pulote ki thitanga okta hailu pusi ongdung arara tum chethan pon renti ang tan pen phak ke wan o ajok rong asor ka chopang reng vek atum adam mate adorta long o identity puta
Ongdung arat atum chethan pon rinti. Karbi Anglong Autonomous Council Veterinary Department atum ta kachilang du nang jia kenang soddo. Atheke lahaya phak okke joratum. Ki thitanga okta jor jor tahai pusi cherok tok arat atum chethan pon rinti. कहाँ से ला रहे हैं आप? दीमापुर से। दीमापुर से। कहाँ बिक्री करेगा? ये ऑर्डर का है। कहाँ पे बिक्री करते हैं आप लोग? ये जाएगा आपको दीपू की तरफ। हाँ? दीपू जाएगा। दीपू जाएगा। हाँ।